kõikidele isadele. Isa on meessoost lapsevanem, see tähendab mees, kes koos emaga on osaline lapse sünnis. Ema ja isa koos nimetatakse lapse vanemateks. Isa üks ülesandeid on lapse ülesse kasvatamine koos emaga, kuni lapse täisealiseks saamiseni. Isa, kallis, armas sooja hea, tahame olla väga sinu moodi. Sind armastame sa seda tea, sest meid sinu lapseks loodi. Isa, sul väga kuldsed sõnad, kui peres kellegi midagi halba juhtub, ravides haavad ja südames mõrad, emotsionaalselt sa sellesse suhtud. Põhimõtteliselt on olemas kolme tüüpi isasi. Bioloogiline isa ehk isa kui lapse sigitaja. Sotsiaalses mõttes on isa mees, kes tunnistab end isana, käitub isana ja on ka juriidiliselt lapse hooldaja. Samas ei pruugi sotsiaalne isa olla lapse bioloogiliseks isaks. Psiholoogilise isana määratletakse meest juhul, kui laps näeb temas isa ning tal on isaga püsiv usalduslik kontakt. Psiholoogilise isaga suhtleb laps pidevalt. Isa, täna on sinu suur päev, kus me sind õnnitleme, loodame, see sulle meelde jääb. Tea seda kõik sind armastame, isa. Täna on sinu suur päev, kus me sind õnnitleme, loodame, see sulle meelde jääb. Tea seda kõik sind armastame. Ole ikka tubli, virke ja visa, tee tööd ja näe vaeva. Meie armas ja kallis isa, soovime sulle ja isade päeva. Ole ikka tubli, virke ja visa, tee tööd ja näe vaeva. Meie armas ja kallis isa, soovime sulle ja isade päeva. Ole ikka tubli, virk ja visa, tee tööd ja näe vaeva. Meie armas ja kallis isa, soovime sulle ja isade päeva. Ja isa, soovime sulle ja isade päeva. Ja isa, soovime sulle ja isade päeva.